Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng zeng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzvròng laq tuq daq shvngbe svng pà mvrà. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni dvdvm vjáng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 31 ciq kèní 47 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu dang shvkse wáshìrì mòngkà tiqciq vníciq vzv̀ng rølv́m waí. Ngà nø ngà dvpvt shvkse wv́ngshø̀ng we í nìnø ngà shvkse kà nø mvdøng. Ngà dvpvt shvkse wá ashú nø dvgá tiq gǿ èv́lànge. Àng ngà dvpvt shvkse wáshì lòng nø døng we ngàí shá ngòe wae. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèniò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq shvkse wáshìe wa lòng svng angboq angboq tá lúnshìe. Shvkse wáshìe wa lòng nø tiq gǿgǿò mvbv̀n tiq lòng lòng svng mvjò mvíni jòe wa lòng svng døngngv̀ng dvtanshì lòng íe. Mvjò nìnø mvjò wa lòngò ang mvtú svng dvtanshì cǿnshì lòng íe. Jò nìnø jø̀ngjǿng jòe wa lòngò ang mvtú nvng tvp wa dvtan nø ripma ràe. Vpè gvray svng í nø lòngzà pè Yesu svng shvkse wáshì nø dvta nòe. Lòngzà pè Yesu Kristu taqkèní gø Vpè gvray svng kaq svng shvkse wáshìe. Tìløp zíshú Yohaní gø Kristu dang shvkse wáshì yà ngì. Inìgø Vkàngpè Yesu Kristu ang shvkse wáshì lòng nø téwa døngngv̀ng nø kø̀mzøpe ring vtvng íe. Tvnungshì lòng nvng døngman lòng døngngv̀ng lúne wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq nøngmaq gø gvray svngò angcǿ angcèrì ang shóngnøtní mvrà vdòng kèní chut èchv́ng bǿshà we gvray svngò rvcv́ngcèrì jǿngkvp íshà lòng svng vpǿ shvringshì sórí døngman nø shèr we kv́mnøt tvrà shvla we bv̀nlì vtoq vtip we angdangdang taqkèní gø shóngnøtní shvkse wáshì ràìe. Gálòng wáshì ràìe wvng dvshat nø nònggùn zi mvyønge. Shvngbe svng oqà. Vnvpshé gvray wàngmà dvbùlv́m lòng shvmvtø̀mshì brimbrím shor shèlòng cìngí wàò chø̀m íe. Dvcìcì ngà døng nø v̄le lv́m mvvl mòng íe. Wemòng svng tø̄lòlv́m dvgø̄shaqí. Muqlàng vnvpshé chø̀m yv́ng nøngmaq shvngbe tuq á mì kvt brimbrím shor shèwà màtá v̄la mì íe. Dvcìcì ngà døng nø v̄le lv́m mvvl mòng íe. Wemòng svng tø̄lòlv́m dvgø̄shaqí. Gvray mvdv̀m tuq á mì kvt ang pvpung yv́ng dvcìcì nøngmaq v̄l lòng íe. Lv́nglv́ng gá wemòng dv̀n svng tø̄lòlv́m rvt vlv́mshaqí. Tìni nø wemòng svng tuq á mì íe. Dvcìcì ngv̀ng dv̀ng nø v̄le lv́mā vl mòng íe. Wemòng svng tulunlv́m dvgø̄shaqì. Gvray mvrdv̀ng tø̄ angí kvt angpø̄ pø̀m yv̀ng dvcìcì nøngmaq vl lúng íe. Lv̀nglv̀ng gá wemòng dv̀n svng tulunlv́m rvt vlø̀mshaqì. Tìni nø wemòng svng tuqá mìe. Gvray mvrdv̀ng tuqá mì kvt angpø̄ pø̀m yv̀ng dvcìcì nøngmaq vl lúng íe. Lv̀nglv̀ng gá wemòng dv̀n svng tulunlv́m rvt vlø̀mshaqì. Tìni nø wemòng svng tuqá mìe. Tìni nø wemòng svng tuqá mìe. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pàmvrà deni talún tìlv́m zìlvng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø bv̀nchvt rì svng vdu vbóng dø pvrv̄n rà we wa we kà go dòng taq kèní tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vdèò lvpat tvrà taq bv̀nchvt rì angpv̀npv̀n kǿn rà we rvtø̀ rì shvngbeí vhǿ mìe. Mvkǿm mvdøp rì màvlì we rvtø̀ rì taq yvklv́m shìwvt rì angpv̀npv̀n vhǿ mì we rvtø̀ svre nøt kèní pà gø wá mvsháì nø mvtú lá mvsháì we rvtø̀ rì vhǿmshàìe. Vtvng kèní nøt dvt nøt vtvnglv́m dø í we shìwvt rì vhǿmshì ra we mvtaq rvgaq mvdv̀mø cúnshìlv́m nøt mvcø̀n kùngà mvvl ra we høqshaq vhǿmsháì we gø íe. Tiqkvtkvt we shìwvt rì svng shv̀mná vsor we nøt kèní pvrv̄n we gø wáshàìe. Wedø í ra we kvt we bv̀nchvt rì nø zø̀mvm we màvl nø téwa shokvm we tvrà svng bø̀n dvzv́rshàò we gø íe. Wedø vdu bóng dø pvrv̄n we màvl ra kvt lv̀ngdø̀m taq nøt tǿnshìlv́m nøt yòrlv́m nvng kvtzǿmlv́m tvrà svng tuqsháò we gø íe. Bv̀nchvt vrv̀m svng cipshì we nøt gv́lshì rà we mvtaq we angò mvtú svng shvlá wa dvtøp nø pvrv̄nlv́m gø gvzà vchak longe. Wedø ang mvtú svng lá èlún bǿò kvt wa vdu bóng dø pvrv̄nlv́m nø gvzà ni vchak we íe. Tā svng shóngnøt gv́lshì we taqkèní wa we bv̀nchvt rì svng vlē lún pvrv̄n lún we tvrà gø íe. Nøt høp we laqyà rì svng vsvng rì taqkèní mvshóng wv́mshì we gø í nø vdèò nøt mvcø̀n svng kàdvgvp gø bang mvnǿngcè wáshìlv́m gø vchak longe. Vdè góng vdè í dǿmshì we nøt laqyà rì svng gur nø vsvng rì nvng vdu vbóng dø wáshìlv́m gø gvzà vchak we íe. Vsvng rì taqkèní vdè kaq svng mvshóng wv́mshìlv́m laqyà rì gv́lshì mvdaq. Vsvng rì tiqmaq taq paqzí mvkrǿm mvdøp rì gvzà vl we ínìgø tiqdá vsvng rì kaq yv́ng mvtv̀mvm we laqyà rì vl we vsvng rì gø gvzà yv́ng lúnshìe. Wervt vdèò lvpat taq tiqdá vsvng rì nvng vdu vbóng dø wáshì nø vzø̀m vzvplv́m nø laq ni vchak we gø íe. Vsvng rì nvng vzø̀m vzvp we tvrà taq dvzà dø wáshì nø yv́ng vnvp we tiqtvrà nø shvngbe nvng vhø̄shì we heliat mv̀rshø̀m dvtan lúnlv́m gø laq ni vchak longe. Wedø nøt laqyà rì dvtanshì we vsvng tiq gǿ dvpvt nø vsvng shvngbe taqkèní vlǿmvm ra we í nø vzø̀m vzvp vtoq vtiplv́m tvrà rì taq gø shvla we mvtú svng vtoshì lún we gø íe. Vsvng wa we nø tiq gǿ nvng tiq gǿ dvhø̀ taq tā svng mvrà la we nvng cip la we tiqdá vsvng kaq wa mvrà shvri we gø wáshì mvdaq. Vdè góng svng vdè èshóngshì døni tiqdá vsvng kaq gø shóngnøt kèní cíngshá kèlv́m nø gvzà ni vchak we gø íe. Tiqdá vsvng gǿ kèní vdè kaq svng vjú mvzi we ínìgø vdè taqkèní ang kaq svng shóngnøt dvtana lún we tvrà nø vtvng kèní dvgùng vl nø pǿ we nøt laqyà tiqlòng gø í we dang døm nø nònggùn zì we íe. Mòngkà tashì we shvngbe kaq svng wa. Shø̀shø í we lvpat kàngpè dvpvt dvzaqshìlv́m nàí mènøt nòma. Mèpvng angní dvtø̀ rì nø bv̀nlì wa mvlúnshì we angní tø̀ ràe rvmnv́nge dvzaqshì rá. Shagóng tvrà rì taq byolv́m tvrà rì taq wa nà nøt èshø̀m nø nà lin ma. Bòy cv́n nà rvmnv́nge èvl we shvrà kèní màshvla we laq yarì ègurot nø ècv̀n rá. Dvzaqshì pv̀n í we lv̀ngré vsvng rì nø shø̀m dvzaq rì we lv̀ngré. Tiqnøt washàì tiqnøt zø̀mì rvtø̀ angní màlèké dvzaqshàì. Nao lv̀ngré lvpat shø̀shø í we lvpat kàngpè dvpvt dvzaqshìlv́m nàí mènøt nòma. Mèpvng angní dvtø̀ rì nø bv̀nlì wa mvlúnshì we angní tø̀ ràe rvmnv́nge dvzaqshì rá. Shagóng tvrà rì taq byolv́m tvrà rì taq wa nà nøt èshø̀m nø nà lin ma. Bòy cv́n nà rvmnv́nge èvl we shvrà kèní màshvla we laq yarì ègurot nø ècv̀n rá. Dvzaqshì pv̀n í we lv̀ngré vsvng rì nø shø̀m dvzaq rì we lv̀ngré. Tiqnøt washàì tiqnøt zø̀mì rvtø̀ angní màlèké dvzaqshàì. Dvzaqshì pv̀n í we lv̀ngré vsvng rì nø shø̀m dvzaq rì we lv̀ngré. Tiqnøt washàì tiqnøt zø̀mì rvtø̀ angní màlèké dvzaqshàì. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø sakramentu pvlacè ìshøtrì nvng cing we dv́ng dvtit tvlēlv́m íe. Sakramentu pvlacè ìshøtrì. Sakramentu wa we nø Ladin dvcì kàrù sakramentu yv́ng kèní di lóngì. Ang lvjø̄m nø cv̀nshv́r we mvshǿl pvrá íe. Gvrayò jejú ìshøtrì svng vsvng kù yv́ng mvlúnshì, wervt yv́ng lúnshì we sakramentu ìshøtrì svng zíshì long íe. Sakramentu zíshì longí, Gvrayí nø vsvngrì kaq svng ìshøt mvme shóra nø í we íe. Vní tut sakramentu ìshøtrì bì long v̄le. Tiq vsvngrì kaq ìshøt ìgv̀n zì we. Vní ìshøt shvluqà we. Vshø̀m Kristu angí ni dvgø̀ yv̀ngà we. Vbì yv́ng lúnshì we gumla. Akvt dø í we ang dvpǿrì nvng dv̀nzø̀nge. Vshø̀m tut sakramentu shvngøt long v̄le. Tiq tiqløp løpshì long, vní mvrà vroqshì long, vshø̀m vkàngpè kàgvp ìshøt long, vbì shànshér pvlacè gønpaq long, pungwà dø̀ngkù shvzø̀ngshì long, vchuq zà vsvng kaq nv̀mmv́ní mvtshì long, shvngøt shvrúngshú ya kvmshì long wa nø ya shvngøt long íe. Vbì tut tiqløp kv́mshì longí lúnshì we ìshøt jejúrì nø tiq shìwøt mvrà nvng angdeí nàléò we mvràrì shvngbe chutnà lún nìe. Vní døngman long ìshøt vtō lúnshìe. Vshø̀m jejú lvpat taq gv̀l lòng svng vtō lúnshìe. Vbì Gvray svngò angcèrì jǿngkup í lún nìe. Pungwà Gvray móngdànò zaqshøp vpvt lún nìe. Chuq Kristuò ring vtvng shagóng taqø vbá lún nìe. shvngøt shvngø̀mréò vsvng rì í lú nìe. Tiqløp zíshì we rvtø̀ Yohan Mari rvcv́ngcè bø̀ng tø̄ò nø vpè angcè pè cv̀nshé pvlacèò bø̀ng vdòng taqkèní ngàí nà svng vtìí shǿle wa nø vtì svng tiqløp kv́mshì gø vgō yv́ng vdø rò nø shǿl a ràe. Vchuq tut tiqløpløp we shø̀mpv̀n v̄le. Vní nøt shvrúng lòngí kv́mshì we. Vshø̀m shvwì taqkèní kv́mshì we tvrà rì íe. Shvngøt tut tiqløp kv́mshì we taq vgō zúmshú angpè angmè vbā ràe. Tiq shvngø̀mré tvrà sháò vsvng rì í ràe. Vní laqyà shvla gǿ í ràe. Vshø̀m lvpat 14 nøng gùm gǿ í ràe. Gvray mòngkà tvtit tvle we tìø taq tashì bǿshà we vnv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nàí wa chvng èlùne, nà shvng wí mvrà svng e, nà bv́ng svng ngà kor svng ke, èchvng èchvng a. Mvrà í zø̀ng we ngà, nà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n nà ke, nà svng vkø̀nge, ngà shèlá ngà, ngà shèlá ngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvng wí mvrà svng e, nà bv́ng svng ngà kor svng ke, èchvng èchvng a. Nàí wa chvng èlùne, nà shvng wí mvrà svng e, nà bv́ng svng ngà kor svng ke, èchvng èchvng a. Shìsvng tiqdøm mvdv̀m, ngà lèngshø̀ng rvtø̄, ngà èsv̀mà, ngà èsv̀mà. Ngv̀nshaq í èdòng ke, nà svng vkø̀nge, ngà èsv̀ngà, ngà èsv̀ngà. Nàí wa chvng èlùne, nà shvng wí Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng leq lúnì.